Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat peternak pemula. Pagi ini kita akan mereview ayam yang semalam saya obatin, karena semalam begitu ngecek kandang dia matanya berair dan agak ngorok, dan semalam saya obatin menggunakan tetrakol ya. Ini ayamnya, kita cek matanya. Wah, bersih banget ya. Kita cek matanya masih berair atau sudah sembuh ya. Alhamdulillah. Sebelah kirinya juga, wah ini sebelah kanannya sudah cerah. Alhamdulillah sudah nggak ngorok juga, berarti pengobatan semalam berhasil sahabat peternak pemula. Ini yang semalam, nah ini jelas matanya masih ada kuning-kuningnya, pinggir mata. Sisa pengobatan menggunakan tetrakol semalam ya. Mungkin karena dia sudah ya bisa dibilang sembuh, tapi masih ya sekali pengobatan lagi. Oke, nanti saya obatin lagi menggunakan tetrakol lagi matanya, dan diberikan minum tetrakol 1 kapsul saja. Habis makan kenyang, ngantuk dah. Oke sahabat peternak pemula, saya akhiri perjumpaan kita pagi ini untuk mereview ayam yang semalam matanya berair, senot dan ngorok. Pagi ini dia sudah, alhamdulillah sudah sembuh, ngoroknya udah enggak ada ya, tinggal pengobatan di mata dikit lagi. Oke, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.